Pulyano ani YouTube channel lo nai tong rong no hambai maya pharo tamri henba norok anamas seke saput khai tong mani bagai Hwnke tini norok ni bagai pelai khano nangkung mani video tubi phakya Hwnke norok abi no pulyani simi paithak jora nai tong ni eba khanai tong di phaje Hwnke sing bisile rawai khanai la siwan tini no online no gei WhatsApp o text khakya haipa no dukho pelai khano nangkha tension bo pelai khano kakha tangai Hwnke angle no hamjakgo se text khainale angle no online no go se text khainale nengle reply seriya asol ke ang no text khaimani ani no saliana angle no hamjakgo se text khainale online no go se text khainale angle no hamjakgo se text khainale nengle ang text khaimani na se reply riya ang text khaimani nugo se reply riya agi rogo bo theke reply riya ni rekhe bo salsa salai tongo se reply rogro neng ano hase hamjakya na tomong no neng ano hamjakya Hwnke hamjakya khe hamjakya hwnai sairidi hamjakya tangyani hamjakgo hwnai sawai khano kobor khaidi Hamjakya tangyani hamjakgo hwnai sawai khano kobor khaidi Hamjakya ba hamjakgo hwnai sadi Hamjakya ba text ro khake reply ridi kol khake ko kahamke sadi text khake bo reply rok seriya Hwnke neng ano hamjakgo hwnai bahai ke ang no wansung manai hwn Hwnke khajani mare kiching song norok tini ni video no bahai wngjakha bahai nangjakha comment khai sadi Hwnke norok tabuk phano ani YouTube channel no subscribe khai ko Hwnke subscribe khai ridi tai video no sajagoi tongkha keba gobang kong no share khaina tapok di Hambai